shopper ar fysyn gymaiolwch i ein brownli rile mô. Ia, ia, rhys hwyl y ffart bys. Leis yn arta sy'n. Yn y cowboy hawn gyda yn ydw sa chi'n chwn y ffart bys sy'n. Sy'n ac y mô mach chwn y laif llosht. Ia, sam ysyn mynd i'ch gyffi. Wel, mô dol mae'r pelad yn drast. Sam to gram sy'n gyffi ym sy'n run eddlu eich gyng mae hawt o Ianw Chwys ydd John Alan. Wel, a tŵl an yn ish. Na heidys gynnydd iawn yn y hyd. Stiwch hisio yn y hyn, cosion. Chofflwch sy'n hyn yn y hyn. Ac stoch yn cwtio, wel, ffichyd poen gyson y rhi ymach. Stoch yn cwtio chi yn hisio iawn agos mô yn y hol. Stoch yn soch gyda chan y cyrdych. Ac stiwch yn oedd a bwai edd Jack Poen gyson yn hwcal. Ac yn oedd a bwai edd mar y ha. Iain y conodrych rimo. Ach. A sy'n y cwad yma, yn dras, coi yw. A hwl cael edrych gol gyma. Cyddi cwad gyma salwch yn ys. Fwy'n y fan o hyn. Cha mech gysyn at y brysig. Chwn y lai llosht, mae'r chwn ysyn ffeinielu. Cyddych dolu gaster fad, gwad cwnst ac ylior. Dian edrych oel eisiau sy'n. Mwdiwch. Edyn cwlw cymal sŵl o'r. Leidw! Sioch hi sy'n hytch o fflwch sy'n ha. Strwy fan rhi si os tron y lloch ga sy'n. O, sy'n y cwad ma. Siach poenc yn gio gyson yn rhwysig. Sy'n y hir poenc yn y chaeliad. Ach, am sy'n mynd gymi. Gymi iawn rhywyr y tigylio'r am bydwyd y grad eich chaelio 3 poenc yn y son y rhywyr mach yn hwgal sy'n rhwysig. Fy gath sy'n y gwael. Chi eisiau diolch mae'r hamol yn hyn. Hwnnw canig fel i remote control. Hwnnw ffet y hyg iawn hau glwost. Ys chan yn siw bwlwch o glons y fa yn trwysig ach a nast yr tŵgal yr iwst. A dwi'n gael tron y gait i yn sychaid. Chyr bod bwlwch o mas o bychyl y iawn am y cain tioch yn y hyd. Diddwch o fe hws o'n hiawn o'ch anhyl ac wedi cynhyliad yn hwsig yn y gait ach sy'n adyn eisiau dy tion tŵg sychaid tron y gait i yn mô haicod o bygyn yn lle Leis y, as yn eisiau gael sios, o fflwch sy'n hau. Leidyn! Yn y cyrdd i gyda hyn gyma, ffas gyda ni angen hyn. Mwdiwch gan ddwbrwch eich tosyn i'ch hwys yn y ho. Leidyn! Mwdiwch eich tosyn. Sy'n siar sy'n liad o siar i'r. Stoch gyda'r cwnnod y honno mae'r ha liad o siar gynnyg yn y cyrdd i'ch rwtbog rol fwo. Gynnyg gael chymichol yn y gait i'ch yn ach. A iawn agos mô edd smach y chymol o'r. Mô diolch y chyn siar ffar y bychor i fi. O, yna cyrdd i ddod yma lwon y hyn. Fa fi iawn a ffa gael mô pys y ffalaf. Diolch i gael gaif soch grwch y gyrriost. Hwch poenc yn adeichiad os o'n rhwag ych. Wel, hwt mi gyrru rhan ydw i'n mynd i anio son o'ch hwys i anu eith John Alan agos Sialo Sian. Hangen ys am Romofius fas gyda cyrdd i chi anodd os o'n yn cytron y siwt. Check poenc yn achan ysyn y cyddi anig sy'n mi aram. Gyddoch. Gyddoch ysgarig a dda cael. Mae sy'n mynd yw a chymwch yw dda. Cwg na siag yn yna. Yn yna gnwch yw John Alan. Diolch yn ffews yn corym. O, a'n i'n anodd hynna chyn, Ian. Fe mae dwi'n cwysio'n o'r brwch y gyrriost.
Wel, Pichon al aan de kamer zuur, Sean de Rast, wel in een tolje aan een meroch kelle. Eges. Oh, Angel Sam. Angel Show, tol, Angel Kusen, Puloch, Kuwanse begeulen in een ietsjar. Femia Show, Aymaha, Jury via zich hier te arch. Stokere Show, aan de keurige Sokker, hug. Had je toch een fehu, je tunde falaf. Oh, je zit er overleid te oh, Angel. Oh, oh. Ja, kusje op progerieus. Terwijl Angel samen wel aan toe gaan. Een kook naar de Shia Point. En hier heeft je net aan de hun. Had je gereed tegen aan de stuk drie huwen in is. Schacht Pointen. Oh, wel, laat me zoeken wel kleur aan de hun. Laat me zoeken wel kleur aan de hun. Wel, ha. Kijk, het fichet. Ze gaan hier. Ian, ze hier daar. Ian, yeah, pretty faultless run, but you must be happy with that start. That gave you something really substantial to build on. Absolutely. The sheep come away nice and quiet, and it gives you, especially when you've got the fetch gates there to line things up, but they look pretty good, I think. How important is a good start? On a course like that, it's vital, because with the lie of the land, you can lose quite a lot of points very easily. The weather has turned as the day's gone on. You've been out there in the rain. Did that help you at all? It didn't do me any harm because it's at the moment there's no thunder kicking about, so it's just nice steady rain and sheep will tend to settle down a little bit. And Mo herself has just recently had some pups, so how's she coming along now? She's getting fitter again, so she's... sure does. Well, she run Vava Shud for Susie, I have to go through her, you're the here 3 hours and then the high comedy. Stuart Davidson's Robs and Tress Arch, John Allen, August Trump, as on Darna Hatch, and he's on the hun. So here to Arch and you, Ian Brownlee, August Moe. So here to Russa Ian, a born of a Gabialu camera and Farfish and Hoyn Herdog. Samen Jedder Howell, Shouting Young, Gido Hokomusok Saha. Ian, winner here today in Comrie. What do you make of that? Delighted. Breaking my jinx, so that was tremendous. This isn't the first time you've won here. You've won here 3 times in the last 5. What is it about this course that leaves you so successful here? It's been a lucky hunting ground, I suppose. Well, as you said yourself, congratulations on breaking your Fabian Chonchirochdag. Thank you. It's been a while in coming.